next one will be the interaction. So interaction is that we have to utilize the auto reclosure. If the 132 kilovolt line is brought to the low area, and 132 kilovolt underground cable used to pass through the resident area. So in this case, we have to utilize the auto reclosure. The auto reclosure is utilized to avoid the power interaction due to the temporary fault. So this means that when there's a temporary fault happen, so circuit breaker must not open. So as soon as the temporary fault has been cleared, it should reclose. And then the next one will be to utilize the cross-section of the underground cable. So underground cables are after you see the conductors are routed by the metallic strip and the paper insulation, and there's an imbricated paper, and finally we wrap with the screen. So metallic strip wrap it on the cable to get a nice electric feed. So when the insulation around is passed, the cable fault happens, so the current flow out and cause the heat. So that in diagram you see this flow diagram. Heat from the conductor firstly passing through the conductor, and then the passing through the outer sheet and bedding, Emma, serving, and pass through the cable surface and the inner cable and the outer cable and the ground surface and connected to the ground. So this is the ways how the electric heat can be flow in the conductor. So the conductors we utilize the cables are wrapped by the bedding layer and the sheet and the armor layer. So it needs to know the damage limitation of cable against the environment. Who said before the 132 kilovolt line swing the low area or the you 132 kilovolt underground line no. The resident area of my power lineဖြတ်သွားတဲ့ခါမှာဆိုအသုံးပြုပေးနေတယ်။အဲ့တော့ power line တွေမှာ fault ဖြစ်တဲ့ခါမှာဆိုရင် auto recloser လို့တယ်။ fault က temporary fault permanent fault ဆိုနှစ်ခုရှိတယ်။ယာယီဖြစ်တဲ့ fault နဲ့အများအားဖြစ်တဲ့ fault ဆိုပြီးနှစ်မျိုးရှိတယ်။အဲ့တော့ယာယီဖြစ်တဲ့ဖြစ်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီကို auto recloser နော်အဲ့အပြည့်ကိုပြီးသွားတာနဲ့ auto recloser ပြန်ပြီးပိတ်ပေးရမယ်။အဲ့လိုဖြစ်ဖို့အတွက်လိုအပ်တယ်။ဒါကြောင့်မလို့အဲ့လိုလုံးဝတာလဲနော် power interaction မဖြစ်ဘူး။အဲ့တော့ခုပုံမှာပါပြထားလဲဆိုရင် underground cable ရဲ့တော့ cross section area ကိုပြထားတယ် underground cable မှာလျှက်စစ်သေးဆောင်နေတဲ့ conductor တွေရှိတယ်သူ့မှာ metallic strip နဲ့ wire ထားတယ်နောက်ပြီး paper insulation integrated paper တော့ paper တွေကို compress လုပ်ပြီးတော့အဲ့မှာ insulation တွေနဲ့နော်ဖြည့်ပြီးတော့ compress လုပ်ထားတဲ့ paper အဲ့ဒါ integrated paper လို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါထပ်ဝန်းရံထားပြီးတော့နောက်ဆိုတော့ metallic skin ကိုနော်နဲ့ထပ်ပြီးတော့ပတ်ထားတယ်အဲ့တော့ metallic skin ကပတ်ထားတာပါလဲဆိုရင် electric field ကိုညီညီမျှမျှဖြစ်သွားအောင် metallic skin ကိုပတ်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ cable တွေ fault ဖြစ်တဲ့ခါမှာဆိုရင် cable insulation တွေတကယ်လို့ပေါက်သွားတယ်ဆိုရင်ဒါခက်စစ်စီးကြောင်းကစီးနိုင်တယ်စီးသွားတဲ့ခါမှာဆိုရင်ဒါအပူကလည်းဖြစ်ပေါ်နိုင်တယ်အဲ့ဒီဖြစ်တဲ့အပူကဘယ်ကနေဘယ်လိုသွားမလဲဆိုရင်အဲ့ conductor ကနေပြီးထွက်ပေါ်လာတဲ့အပူသည်ဒီလို cable မှာရဲ့ရှိတဲ့ဖြတ်တန်းသွားတယ်နောက်ပြီး bedding ကိုဖြတ်သွားမှာမယ်ဒီ armor layer serving layer ကိုဖြတ်တန်းသွားမယ် cable service ကိုရောက်တယ်နောက်တော့ inner cable outer cable နောက်ပြီး ground service เนาะအဲ့လိုဖြတ်တန်းသွားတာအဲ့ဒါဆိုရင်အပူဖြတ်တန်းမှုရဲ့ပုံကိုဆွဲပြထားတယ်cable တစ်ခုချင်းစီကိုတော့ bedding တွေရှိတယ်နဲ့ကာရန်ထားတယ်ပြီးတော့မှနောက်ဆုံး armor layer နဲ့ကာရန်ထားတယ်အဲ့တော့ဒီသုံးဆွဲတဲ့နော်ရာသီဥတုကိုလိုက်ပြီးတော့ဒီ cable မှာရှိတဲ့နော်သူ့ရဲ့ဆိုအပူချိန်ကန့်သတ်မှုကိုသိဖို့လိုအပ်တယ်။နောက် cable တွေရဆိုရင်ရာသီဥတုမူတည်ပြီးတော့ဘယ်လောက်အပူချိန်ဒီခံနိုင်ရည်ရှိတယ်ဆိုတာကိုသိဖို့လိုအပ်တယ်။